Puilano sawi rwnai norok o video no puilani simi paithak jora kaham khe naiwi o video no share khaina ta pokdi, tangkhe hinkhe full video naidi. Laithanai horo bus accident wngwi Tiprasa khoroksa tei wansa khoroknwi thwima kok norok baksa luku saimano tei baksa luku saimaya bo tona. Amo wngkha Chorilamni update. Laithanai horo bwrwi Risha Debbarma bini apon kumui Rakesh Debbarma bai khungsa bike o kalai nogo thang tongmani a jorano tei khaksa bwkhakni Tuton Das bai Indrajit Das khungsa bike o kasai borok bo haino bike kaino phai tongkha. And jephru Chorilamni petrol pump gana sogwio a jora kheno khungni bike dadak sidak khe thutai rwlaima bai joto khorok bwrwino bike sakani khitarjagwi eba bike sakani uriwi wansa Tuton Das bai Indrajit Das jagano ses thwi thangkha. Ayang tei khaksa bike saka kasajak bwrwi Risha Debbarma bo a jagano last thwiwi thangkha. Haiphano bini logini kumui Rakesh Debbarma hinkhe thwiliya, belai khe sak dukhu manwi tabuk sakham nogo rohorjak Rakesh Debbarmano. Tei Rakesh no sakham nogo twlangmani yagulo no belai serious ni dartwi paithago Rakesh Debbarma no bo haino thwikya langma sokha hwnwi kok kasai phaikha. Belaino kharima sisa atwi kokrokno khwnai. Rakesh Debbarma ni cherai kwlwi 1 mas ni khoroksa tongo, mokol se kaham khe nukya khu. A bagwi Rakesh Debbarma ni bihik Siyari Debbarma tabuk belaino dukhu nangwi kapjak. Salsani salo nok kaisani bisingo bini mwnai Risha Debbarma bo thwikya, and bwsa Rakesh bo haino thwi thangjakha. Amo kahai kokrok belai kheno dukhu nangna kokno. Tabuk bihik saichung a bwsa kwlwi mas kaisani bwsa kwlwino bahai khe nai twlang thangmanai belai kheno kharima sisa tei bo belaino kosto manai o bihik. Hinkhe tabuk chwng kaham khe saimano je laithanai horo Chorilamo accident wngthani o charjona rok jotono thwibaikha, charjona no thwikya hwnwi. Norok hinkhe amswk jora joto kaham khe khwnwino buji mankha na, jodi buji maya khe chwng teibo kaham khe sanai. Bwrwi Risha Debbarma bini kumui Rakesh Debbarma bai bike kawi nogo thang tongma jora Chorilamni petrol pump gana sogwi kheno ayang tei khaksa bwkhakni khungsa bike phaiwi dadak sidak khe thutaima dartwi bwrwi Risha Debbarma jagano thwi thangkha. Haiphano bini kumui Rakesh Debbarma hinkhe thwiliya, sak dukhu manwi bono tabuk sakham nogo rohorjakha. Tei amoni yagulono Rakesh Debbarmani sak sori belai serious wngmani dartwi Rakesh Debbarma bo thwiwi thangjakha. And tei khaksa je bike bai thutaimani a bike sakao kajak Tuton Das bai Indrajit Das bo ekdom jagano thwiwi langma soi thangkha. Khungni bike dadak sidak khe thutaima bai khorok bwrwi bike sakani kwlaiwi accident wngthani khorok bwrwi jotono thwikya, Risha Debbarma, Rakesh Debbarma, Indrajit Das, Tuton Das, o khorok bwrwi charjona no thwiwi thangbaikha. Kha khlaio tabukle chini video nainai joto kaham kheno buji mankha na. Phiyaba aro baksa borok kaham khe sai manya rok hinkhe bwrwi Risha Debbarma thwimani no nugwi chajagwi tongo. Tamoni hinmale wansa rok bai beraio, wansa bai tongo, wansa bai chao, wansa bai thangwi bike sakani kwlai thwikha. Amo hai khe salai tongmani nukjakha. But kubui kokle Risha Debbarma bini apon kumui Rakesh Debbarma bai se bike kai nogo thang tongmani lama ordek sogwi se o accident wngo. Risha Debbarma bo kuni dino wansa rok bai thangya, wansa rok bai beraiya, bo bini kumui Rakesh bai se bike kawi nogo thang tongmani. Tei borni kami wngkha Toksapara. A bagwi chwng sana muchungo keboni bagwi hamya kok sana phano detail kaham khe manma ulo je sana tongmani salaidi. Thwinai borok le thwi thangjakha, a twi jora bui nang nungya je muchungtwi hamya kok salai tongkhe a thwinai nukhungni borok teibo bwkha kosto dukhu manwi mano, amo hai khe hamya kokrok sajagwi tongkha hinkhe a kokno chwng sana naima se. Teibo phano thwinai borok le thwi thangkha, tabuk bahai khe accident wnglaikha na. A kokno twi sana thangkhe chini uansukma mote hinkhe bike o kajak Risha Debbarma bai Rakesh Debbarma hor jorani dati nogo thangna hwnwi rok phano kisa bike no speed khai thang tongmani rok wngkha na. A jorano tei khaksa bwkhago wansa rok bo hor jorani dati phat phat nogo thangna bagwi, mane borok haino nogo thangna bagwi bike speed khaino chalogwi thangwi tongkha na. And jephuru Chorilamni petrol pump gana sokpai phuru khe yangni bike speed bai ayangni bike speed dadak sidak khe thutaima dartwi a jagano khoroktham eba tinjon jagano thwikha, tei khoroksa Rakesh Debbarma bo hinkhe belai khe sak dukhu manwi bono sakham nogo puila rohorkha, sakham nogo rohorwi paima ulo phano belai serious ni dartwi paithago Rakesh Debbarma bo thwi thangkha. Tabuk chwng direct saimano charjona accident mani o charjona no thwikha hwnwi. Jodi a khungni bike speed wngya normal slow hinkhe bike bai bike thutai phano amswk thwikha kamo, sak simi dukhu mankhamu. Phiyaba amole jagano ekdom thwinai jat se hinkhe chini video naitonai joto tara baitoltwi mwnaisok norbo uansuk naisidi o bike ni speed bwswk rok wngkha na. Jodi bike normal solo hinkhai to accident wngphano sak simi dukhu mankamo eba yakung yakrok simi bayurok yakung yak kugo hwnwi simi khnakamo. But amole jagano bike khurup kharap khe bai baiwi se thwinai jat. Lukurokno uansukna sidi ta, abo bwswk mar wngkha. Chini uansukma kok se chwng norokno sao do. Norokni uansukma kokbo norok chwngno comment khlai saimano. Paithago chwng amono sana muchungo, bike gari chalokhe twrwk twrwk normal kheno chaloklaidi, jate accident wngphano sak kisa dukhu manwi taisa kaham khe bachawi chalok manai jat khe. O kokno kaham khe brain bai uansugwi bwkha chopnadi, bike gari chalok phano normal slow khe chaloklaidi, by chance accident wngma ulo phano kaham khe bachawi janija bike gari no chalogwi nogo thangmanai jat khlaiwi. Jodi belai speed control ni over khe bike gari chalokha hinkhe ba tei tamo sasinai? Accident wngkha mane no uansukna sidi o jagao o hayungo tei kwrwikha direct kuchugo hwnwi. Kubui kok le amo se bike gari chalokma jora thok petrol gas no bachi rwna hwnwi ekdom fast speed khe chalok hwnwi tamo manai mungsa maya thikno 10 minute ba 20 minute swkang je jaga chwng thang tongo aro sogwinai speed khe chalokmani result ta. Phiya ba a 10 minute jorani bagwi nijini life no risk o khiklaiwi tamo manaisa mungsa to mana kwrwi. Because kaham kwrwng thangmani bisingo phano lama rogo jesa mungsa bo wngma bwle hai rwba life ni tamo guarantee tongba. And bike gari no normal slow twrwk twrwk khe chalok hwnwi le bwswk jora lernai ba slow eba normal khe thang phano 20 minute lerwi mano ta, teibo 20 minute bai chini life to save wngo, amo se kotor kok. Yang nogo ama babu dara bai takhuk bukhuk le chwngno buphuru nogo phaino hwnwi se nasing tongo, hinkhe 20 minute eba ghonta kaisa phano jora ler thung, teibo chwng chini family bai kaham khe malaiwi kok se mwnwi to tongman bwle hai da, amono se chwng uansuk tei. Lerwi thangma ulo bo nokni borok sudu kaisa kok simi swngano ta. Tamoni amswk lerkha, dati phaimaya diba hwnwi. Aphuru nwng kaham kheno kok saui explain khaidi, lamao gari jam, lamao amo hai wng tongkha. O kok sakhaino nokni borok bo kaham kheno buji thango. And tei kaisa negative kok wngkha, jesa jaga nwng thangwi tongbo, dati thangwi dati sogwi hwnwi tamo le manai ba? Kaham kwrwng sogwi khe se sajaknai o nokni borok bai eba jesa bai phano ta, o nwng sok pai khe hai da rest khaidi, mairok chadi, thanda nwngdi, amo kahai kokrok saui yagulo kisa misa hasi khusi khai family bai tongano amswkno. But a dati phat phat speed khe thangma jora lamao jesa mungsa wngkhe aphuru tamo wngnai uansukdi a kokno. Chini o video ni main kok abono bike gari chalok phano normal slow khe chalok laidi, rest speed rwui life no risk o ta khiklaidi, chini o kokrokno chajagwi tongkhe ba. O video jotono share khaidi, jotono nugwi kaham hamya siui saimana wngthung. Amoni chini khani kok.